Iya puisinya. Jadi. Aku senang sekali engkau telah datang di sini. Tapi tunggu sebentar. Gua ada perlu. Apaan sih? Ih. Lu dibawa adeknya. Apa nih? Jaliku tercinta. Mari duduk bersama-sama aku. Duduk. Jangan ada yang bicara. Iya, emang dari tadi pada diam di sini. Ini ada peraturan baru. Peraturan baru. Apaan sih, Bang? Siapa yang suka sama keponakan gua yang namanya si Julia harus ngisiin ini. Hah? Kayak petugas pajak aja, orang suruh bayar pajak, ente kagak bayar. Lu kalau nggak mengisi jangan pakai marah. Iya. Udah, isi. Ayo cepetan. Kalau nggak mau galang gua pecat. Iya. Isi. Isi. Nah, masukin. Dompet gede cuma 1.000. Yang penting isi. Bisa nggak? Ikhlas ya. Ya, berarti kalau gitu Jali bener-bener yang bakal jadi sama keponakan gua, si Julia.